Ndiyacela ngokuzidila nezinto zokusalela because ngenene nangenyaniso ziyathethwa izinto ngathi nibe umntu ethetha inangayaziyo. So ukuthetha kwethu kwanivula ingqondo nani nizawutsho ningandinika indike nabantu. Ndizawucela noba nguwendamoyo kodwa ke umntu ozawuperisha nyhani achaze ezinto nentombi ngohlobo zihamba ngalo because ingxaki nelithethwa nguNtakaziwini nazo zikhona into ezingakwazi ukwenza. Siyabona umabonakude kamanje nabo-TikTok bayazithenga, bayabhatala, brown envelopes ziyahamba bamakuthethwe le nto bayifunayo. And amapolisa nomthetho norhulumente ufavorisela the foreigners of which sisi-South Africans asikwazi ufavorishelwa imali because kubulalwa isizwe sethu. Wena ungumntu wase-South Africa, siyayazi mose bagcwele banqumlile icingo bazongena bazohlala e-South Africa. Andithi niyazi loo nto, balinqumlile icingo alikho futhi livuliwe ngamaboma babangene esikolweni bafunde ezikolweni zabantwana bethu. Phesikolweni urhulumente ubala abantwana base-South Africa kwesi sikolo bangabe kuthiwa bayi-500 kube kukho u-extra kwe-300 kwama-foreigners. Xa urhulumente subsidiza esikolweni wondla abantwana abayi-500 baqhekezelwa na 300 koku kutya ngabantwana bethu. Ezibhedlele ezikliniki oonesi badiniwe. Esibhedlele sinikwa iipilisi zabantu base-South Africa ezi-10,000 ngumzekelo. Bona babe besiya esibhedlele beyi-15,000 on top of that 10,000. Uyafika ubhalelwe ngugqirha bofumana itramadola uyifumana imke nabantu nalaa mntu ungenapilisi la. Batye eziteksini zethu sibhatala iteksi noba bangathi bayazibhatala iteksi. Kukho ntoni amazweni apho? Xa bezazothatha ungakubuya thana ungakwazi uyenza intloko. Andithi awukwazi uyenza amagwinya, awukwazi uyenza ifishi, awukwazi uyenza ifishi, awukwazi umzekelo awufuna uyibetha ithini, awufuna uba nevenkile tata, awufuna uba nevenkile, awufuna uba yi-CEO uqesha abantu. That's our job. Bayazithatha bayaziqhuba abakwazi basuke emazweni abo bazoqesha thina apho. There are rules, regulations, policies ekufanele uba kuhanjwa ngazo. Siyabana asizoqeshwa ngamagqirha ngabosebenza emazweni abo benze le mali baziqhatha ngayo because baqhatha sonke basityisa ukuyokudala basibulalela abantwana basireyphela abantwana benze i-human trafficking bayabiwa aba bahleli babona ukuba ningabheka apha eCalifornia soze nibuye sihambe simxinela phantsi kwamatye. Asifika manje asiswelanga zinto zokwenza sasithuthezi siyilwela ilizwe lethu nebhizinesi ngaqala nansi yayishiyekile oko kwaqala le silwela amalungelo abantu base-South Africa. Mandiyehleka ngoku ngaske kodwa ndibawula ngaske tatunziweni kungena umuntu ozabanika eza-acts zingena apha kubo bazifumana ace uzabakuthi kwi-acts mhlawumbi ndiqale phaa kumbuzo katata. Tata eyona nto esibethayo kakhulukazi yinamba yabantu. Yiyo le nto kunzima ngale xesha uba sibe ngathi singazivala zonke ngexesha kuba le namba ingaka besikolo ukuyifumana besinoba ngumoya engcwele sifike kuyo yonke indawo ngexesha elinye. Xa sibethwa inamba i-South Africans zase-Eastern Cape zayibeka icaca azikayiboni intlungu nobunzima bale nto. Ugqiba kwako nje bazingayiboni bazawuphuma apha babaleke babheke eKapa babheke eGauteng babheke eJoburg kwezi ndawo sisebenza bokhangela imisebenzi babe beqinisekisa uba zonke ezi benefit kumele uba ziyenziwa kumntu oqashiweyo ziyenzeka. Niyazi ne-hour yenu bekumele uba ithini a day i-hour
uzoyazi bangelanga kahle akubhangela malini because egqibeleni kuyafanisa ukuthi akanayo ne-payslip akayazi noba ngemini ungenela malini akayazi noba i-hour yakhe ithini akho provident akho UIF zizinto ezibalulekileyo ke ezo xa uthi uqashe umuntu userious kubo ke bathi bazoqesha abantu yes we understand ngenxa ye-situation nekungaba kwemisebenzi singayibona nje ngefishi lento phakathi kwezo sizathu kuba at least mhlawumbe kakuphela iveki uyafumana i-450 ongenayo okugqibela kangoku owenza into encinci ngokwesemoniso othunga isitambu ne-credit yebafu awunawuze ude noko ulimisele ngokuqashwa for uthunga isitambu uyazile ngoba irhalibeni obefumaneka phi nenantsika ungacela apha kumntu emola precautionanyana yakho apha uzithungele ngokwakho wamka eyibonile ivanayo uba hayi kodwa tyhenyande selikaze ndiqashe uthunga isitangu into elule nje ngosekwazi uyenza akanawuthatha nje azicele iphoshe pha noba ungaphandle xa uzawungena emnyango besesaziwa mosayise bemakethini so ngazi ukuthi uhlalele uthunga isitangu ukuthi uqeshiwe inoba ubhatalwa malini ke siyicinga ndithi le mali unikwa yona mhlawumbi uyisayidabulisha kasowuzenzela ngokwakhe sisa kuwe ungazubheswa ukuthi inoba irhalela le ntazana mandibulisela phakathi umelele uyaxakazisa nawo apho siqala khona ukuthi enempepha ofikayo engenapepha akumelezekanga uba abe lapha kuba akazinasakhono singekhoyo apha leyo into sihamba sonke lesivela so abazinanto inqabileyo umthetho awubavumeli benze ngoba utata ebesetshiwe now ukwimithetho ke esilawulayo ebasebenzini ukunekuthiwa yi-Labour Relations Act indlela yoba uqeshwa njani iyayichaza ke lokube ne-contract ezawuchaza uba siyavumelana uba ndizawuqeshwa nguDavid uzawugelisa imali ethile nge-hour imali ethile ezo nto akazikho apha and ke ngokubamkisa kwethu uba sizazilwele zanto sihamba sonke uba abantwana bethu makuhanjwe ngokwemithetho ekwi-constitution ebekiweyo apha eMzantsi Afrika. So i-Labour Relations Act inayo ne-basic conditions of employment. Bamba uqeshe kufuneka enze intoni ithini i-minimum wage leyo komkelise malini na yawo. So yonke le nto ayikho kuba kuthi sidiliza kuba sithini silungisa ukuthi sizohlonipheka singabi ngamakhoboka endaweni yethu ngamadolofini basixhaphaza apha ungena ku-6 yophuma ku-6 akho nto ibhaliweyo uzawubhatala kanga okanye vele ngakubhatali ngemini yabona. So ngohlobo siba siyabambisana ngohlobo sisebenzisayo le nto izawusuke uba uzawungena thina abantu bethu umntu onesakhono ukwezifethu ne-fish cake and obekudala zisenzeka sinazo izimoko ezikhulu apho. So ndifuna nto siyithathe ngomoya omhle bantu bakuthi uba sizama ukulunga otherwise sizawubona ngoku sizizilapes apha kusiphethwe ngabantu abafikayo bodwa basidudulele ngaphandle singakwazi ungena apha. So ndiyayibulela ke lentsebenziswano nale understanding sinayo uba iyakude le nto akuziba mandi bantu bakuthi kuzawuba buhlungu ngoku but xa sijonga phambili sizakwazi uyofikelela kule nto siyifunayo funeka siyiachieve. Ngabe ndibamba